Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie riba e djamars 27 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 27 di mei. E título ta Bou di su pia. Nos tin ku lesa Salmo 47, 1 te ku 4. Kiko e ta bisa finalmente tokante nos lugá den e Reino di Kristu? Pueblonan tur, bati man, grita na Dios ku bos di alegria, pasobra e Señor Altísimo ta di teme, un Rei grandi riba henter mundu. E ta hasi pueblonan someté nan mes na nos, i nashonnan someté bou di su pia. E ta skohe nos herensia pa nos, e gloria di Jakòb, kende e ta stima. Pa basta tempu e futuro ta briante, te na momentu ku humanidat a entregá dominio riba e planeta na Lucifer. E ora ku Satanas a aparesé na e konseho selestial den Jòb, el a broma ku e tera aki tabata di dje. Señor a puntra Satanas, Di unda bo a sali? El a respondé, Señor, m'a kaba di rekoré mundu henter i pasa tur kaminda. Esei Jòb un shete. Satanas tabata deklará poseshon. Den tempu antiguá tabata usa pia pa representá poseshon. Lanta ariba i pasa tur kaminda den e pais di oost pa wèst, di nort pa zùit, pasobra lo mi duna bo henter e pais. Esei ta Génesis diestres diesshete. Nos tin ku kompará Promé Tesalosensenan kuater diestres te ku diesshete ku Zacarías dieskuater kuater i pone atenshon riba pia di Kristu. Ki diferensia bo ta haña entre e pasashinan aki i kiko nan ta siña nos tokante e dos diferente, ounke relashoná, aspektonan di e bida último di Kristu su soberania riba e mundu aki? Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda te na benida di Señor lo no bai dilanti di esnan ku a muri, pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. E ora ei nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan pa kontra ku Señor den laira, i asina nos lo ta semper ku Señor. O Zacarías ta bisa, I den e dianan ei su pia lo para riba seru di Oleifi, ku ta keda dilanti di Jerusalèm, parti pariba, i seru di Oleifi lo spleit den dos for di pariba te pabou, kosando un vaye masha masha grandi, asina ku mitar di e seru lo move den direkshon nort i e otro mitar den direkshon zùit. Den e diskurso tokante loke Kristu ta hasi na fin di e milenium, Ellen G. White a skirbi, Kristu ta baha riba seru di Oleifi for di unda despues di su resureshon el a subi i kaminda angelnan a ripití e promesa di su regreso. E profeta ta bisa, Señor, mi Dios, lo bin, i tur su angelnan lo bin huntu ku bo. I e dia ei su pia lo para riba e seru di Oleifi, ku ta dilanti di Herusalèm na ost, i e seru di Oleifi lo sker habri na dos, etsetera. I lo tin un vaye masha grandi, etsetera. I Señor lo ta rei riba henter tera. Riba e dia ei lo tin un Señor, i su nòmber lo ta un. Zakarías dieskuater, sinku, kuater i nuebe. Ora Jerusalèm nobo den su splendor deslumbrante baha for di shelu E ta para riba e lugá purifiká i prepará pa risibié. I Kristu, huntu ku su pueblo i e angelnan, ta drenta e siudat santu. Si ta palabra di Ellen G. White den The Great of Controversy, página 662 i 663. Wak e speransa ku nos a haña den Hesus. Pensa kon duru bida lo tabata si tur kos a kaba pa semper ku morto. Tur esaki lo tabata ta en bano, no ta bèrdat? Amèn, amèn rumannan, danki ku bo tune ku nos por a studia e lès di djamars 27 di mei huntu. Bou di su pia. Amo kaba di hasi mi parti, mi ta proba ku abo tambe lo hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin kos ta stroba ku bo no por sali semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui mesun sheitu di tur dia i kos ta bira kada dia mas kayente. Keda di tune. I no a keda mi nada mas, nada menos awor despedí for di bosnan awor te mañan ku Dios su poder.